karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habshi. Dan kita telah sampai kepada bahagian yang terakhir daripada bab puasa, yang mana penulis mengatakan, wa min tamami sawmi taharril iftari ala halalin wa adamul istikthari minal akli wa yanbaghi al istiksaru minas sawmi la siyama al ayyamul fadilatu fi syar'i wallahu a'lamu billahi taufiq. Yang ini penulis ini mengatakan, daripada kesempurnaan melaksanakan ibadat puasa adalah mencari makanan yang halal apabila kita berbuka puasa, dan tidak memperbanyakkan makanan apabila berbuka daripada puasa, dan digalakkan kita memperbanyakkan ibadat puasa walaupun selain daripada bulan puasa. Jadi ini adalah berkenaan dengan perkara-perkara yang disunatkan dan juga sebahagian perkara yang diwajibkan apabila kita melaksanakan ibadat puasa. Apabila kita melakukan ibadat puasa, maka datang waktu untuk kita berbuka, dan diwajibkan kita makan daripada makanan yang halal pada tiap-tiap masa dan keadaan. Cuma dalam bab puasa ini ditekankan perkara ini, sebab kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan ibadat puasa, akan tetapi dia makan daripada makanan yang tidak halal, maka ini akan menyebabkan dia tidak mendapatkan pahala daripada puasanya. Maka Islam mewajibkan kita memakan daripada makanan yang halal, dan memakan yang halal ini adalah daripada sebab ibadat kita diterima oleh Allah, dan juga ia menjadi sebab doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perkara ini, yang mana Nabi menyifatkan ada seorang dia berdoa kepada Allah dalam keadaan bajunya kotor, rambutnya kusut masai, dan dia berdoa kepada Allah pada siang dan malam, akan tetapi Allah tidak mengabulkan doanya. Apa sebabnya? Nabi mengatakan, wa malbasuhu min haram wa mat'amuhu min haram. Pakaiannya daripada sumber yang haram, makanannya daripada sumber yang haram. Fa anna yustajabulah. Bagaimana doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Jadi dalam Islam, memakan halal ini adalah dasar bagi ilmu tasawuf. Sebab kalau apa yang kita makan ini daripada sumber yang diharamkan, maka kita tidak dapat mendekatkan diri kepada Allah sama sekali. Kalau sekiranya makanan yang masuk ke dalam badan kita ini daripada sumber yang diharamkan, maka ibadat kita tidak diterima. Begitu juga doa kita tidak dikabulkan. Jadi apabila ibadat kita tidak diterima, doa kita tidak dikabulkan, bagaimana kita nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala? Itu sebab ulama kita mengatakan, perkara yang pertama sekali, apabila seseorang itu nak mendekatkan diri kepada Allah, nak kena menjaga sumber rezeki. Sama ada rezeki kita halal ke tidak halal. Maka kita kena lihat kepada pekerjaan kita. Pekerjaan kita pekerjaan yang halal ke tidak halal. Sebab makanan halal ini bukan saja makanan binatang yang disembelih, tetapi makanan halal juga bersangkut paut dengan sumber gaji. Satu orang yang dimisalan, dia bekerja sebagai bartender. Ini misal ya. Kita mengatakan sumber pekerjaan seperti ini adalah sumber yang haram, maka diwajibkan dia menukar pekerjaan. Sebab kalau dia meneruskan pekerjaan yang seperti ini, maka sumber rezekinya daripada yang diharamkan, maka ini akan menjejas ibadatnya dan doa, dan akan menjejas kedudukannya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi Islam mengajarkan kepada kita kepentingan mencari pekerjaan yang halal. Dan banyak pekerjaan ada di luar sana, banyak yang halal. Dan begitu juga ada pekerjaan yang
ada pekerjaan yang diharamkan. Dan Islam menerangkan kepada kita bagaimana kita nak mengetahui sama ada sesuatu pekerjaan itu dihalalkan ataupun tidak dihalalkan. Jadi kita kena lihat kepada jenis pekerjaan. Kalau sekiranya jenis ini pekerjaan misalan berjual beli dengan benda-benda yang diharamkan, seperti satu orang ini jual arak sebagai misal, ini kita mengatakan sumber yang haram. Ataupun satu orang kerja di syarikat riba yang melakukan transaksi yang riba ataupun meminjamkan orang dengan bunga, dia bekerja di situ. Maka di sini kita mengatakan pekerjaannya ada pekerjaan yang diharamkan. Maka Islam mengajarkan kepadanya wajib awak menukar pekerjaan, wajib. Nak kena usahakan. Usahakan untuk kita keluar daripada keadaan ini kepada keadaan yang halal. Jadi Islam mewajibkan kita meletakkan usaha untuk mencari yang halal, untuk mencari sumber rezeki yang halal. Jadi sumber rezeki yang halal ini adalah perkara yang sangat penting sekali. Itu sebab ada ulama apabila ditanya tentang bagaimana kita nak mensucikan diri kita, boleh tak tulis ini sebuah kitab tentang tazkiyatun nafs? Maka sebagian ulama mereka tulis kitabul bai'. Kitabul bai' ini maksudnya kitab yang membicarakan tentang jual beli dan transaksi. Sebab kalau kita tidak memahami jual beli dan transaksi, mungkin kita terjebak kepada yang diharamkan sedangkan kita tidak mengetahui. Maka dia akan menjejas kedudukan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan ini penting bagi kita umat Islam untuk mempelajari tentang hukum ahkam jual beli. Sebab kalau jual beli kita tidak sah, makanan pun tidak menjadi halal. Kalau jual beli tidak sah, begitu juga sumber rezeki kita. Apabila kita melakukan jual beli yang batil, maka barangan itu bukan barangan yang dihalalkan bagi kita. Jadi kadang-kala bila kita melakukan jual beli ataupun kita ada bisnes, satu orang buka bisnes sebagai misal, dan dia terjebak dalam perkara-perkara yang diharamkan, ini juga menjejas sumber rezekinya. Jadi ini adalah bab ini yang besar. Dia merangkumi jual beli, dia merangkumi pekerjaan, dia merangkumi perniagaan. Jadi kita sebagai orang Islam harus kita lihat bagaimana kita melakukan perniagaan, bagaimana kita melakukan pekerjaan, bagaimana kita melakukan jual beli, bagaimana kita melakukan transaksi. Sebab kalau kita tidak mengetahuinya, kita boleh terjebak dalam benda-benda yang diharamkan, dan dia dapat menjejas rezeki kita, apa yang kita makan dan apa yang kita minum. Dan ini akan menjejas kedudukan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia juga akan menjejas kehidupan kita. Sebab apabila doa kita tidak dikabulkan, ibadat kita tidak diterima, maka kita menghadapi masalah yang besar. Kita berdoa agar Allah sentiasa mengampunkan kita dan memberikan kepada kita taufik supaya kita tidak terjebak dalam musibah ini. Dan kita berdoa agar Allah menjadikan sumber rezeki kita daripada sumber yang halal. Jadi ini yang disebutkan oleh penulis. Beliau membicarakan tentang kepentingan mencari ini yang halal apabila kita berbuka puasa. Sebab ini dia memberikan kesan ini kepada puasa. Selepas itu beliau mengatakan wa adamul istiksari minal akli. Apabila kita melakukan ibadat puasa, maka kita harus mengelakkan daripada memperbanyakkan memperbanyakkan makanan. Sebab ini apabila kita memperbanyakkan makanan, dia bercanggah dengan hikmah berpuasa. Kenapa? Sebab puasa ini, apabila seorang itu melakukan ibadat puasa, dia mencegah dirinya daripada makanan dan minuman. Dan makanan dan minuman ini dia adalah sesuatu yang menguatkan syahwat. Jadi apabila dia melemahkan syahwatnya ataupun nafsunya dengan mengurangkan makanan dan minuman,
dan melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sedemikian, maka ini dapat menumbuhkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kalau sekiranya seseorang itu memperbanyakkan buka di dalam buka, maka sekarang dia telah membuat puasanya tidak berkesan dalam membentuk jiwanya untuk mendapatkan ketakwaan. Sebab kalau kita mengatakan makanan dan minuman ini dia adalah sesuatu yang menguatkan nafsu dan puasa dapat menekankannya, maka memperbanyakkan makanan setelah berbuka ia bercanggah yang ini dengan maksud daripada puasa itu sendiri. Itu sebab ini para ulama kita sentiasa menggalakkan apabila kita berbuka puasa, elakkan daripada kita makan terlalu banyak. Sebab yang ini ia dapat bercanggah yang ini dengan hikmah berpuasa. Sebelum itu penulis ada mengatakan tentang lima perkara yang membatalkan puasa. 5 perkara yang membatalkan pahala puasa. Al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu wal yaminul kadhibatu wan nadharu bisyahwa. Jadi dia mengatakan 5 perkara membatalkan pahala puasa. Pertama sekali adalah menipu, yang kedua adalah mengumpat, yang ketiga adalah mengadu domba, yang keempat adalah sumpahan palsu, dan yang kelima adalah melihat dengan syahwat. Ini adalah berkenaan dengan dosa-dosa yang mengurangkan pahala puasa. Satu orang apabila dia puasa, dia mengumpat ataupun dia menipu dan dia melakukan maksiat, maka ini akan mengurangkan pahala puasanya. Sehingga kan Nabi SAW mengatakan, kam min sa'imin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atash. Berapa ramai orang yang berpuasa tapi tidak mendapatkan pahala daripada puasanya, melainkan kelaparan dan kehausan. Maksudnya dia tidak mendapatkan manfaat. Sebab bila dia melakukan ibadat puasa, dia melakukan maksiat, maka maksiat mengurangkan pahala. Kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala sampaikan kita dalam bulan Ramadan dan memberikan kepada kita taufik dan hidayah dapat kita menghidupkan ibadat puasa seperti mana yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhir sekali beliau mengatakan, wa yanbaghi al-istiktsaru minas saum la siyama al-ayyamul fadilatu fi syar'i wallahu a'lam. Yani akhir sekali dia mengatakan disunatkan kita berpuasa, memperbanyakkan ibadat puasa, lebih-lebih lagi pada hari-hari yang mulia seperti puasa Arafah, puasa Muharram, puasa Ashura dan hari-hari yang lain. Mudah-mudahan Allah memudahkan segala urusan kita di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Akhtim bis salihati amalan wa ajran Allahi karim fadl subhana rabbika bil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamu alaikum.